into ebalekile ukuthi into igqoko ubani ukuze ingene kubantu ibe yazi lokhu ngifelo ifoni nje la ngiyabona ukuthi sekonakele kakhulu yazi yadaka wena mthandeni wena usangene wena bazona mfana usilolena ngempela kade ngibuka kancane ngithi umjitha wami lo mjitha wami usubuye omega sifike nawe namhlanje futhi omega le emhlophe le isifike nawe bona mfana uyathanda ukuyiqhamba usuyibeka phambili la manje inqonda ayisebenzi la kuwe namashiya ngathi ngokuchunyela uyanya wena bese uncoba ukuthi ukukhuluma lo mfana ofunda indaba lapho uthi uvusa izwi ukuthi yena nguye owandisa omega wena yokugada zonke izinto nje nabantu babengathi ziyaphumelela mase uthi iphunyeleliswa nguwe ngazasinyela wena mthandeni wena endwale ngamehlo le usidakelwa la namashiya ngathi ananyekwe ngodaka osilolena lesi